Gerete na kurigireria abagusi Global Radio AGR FM na iga rero nigonde na umurari Videl Mochoge tuguchi kurigireria na gukwanira igo yengana ya coronavirus oburero buiga bogenderete koreta obwoba nabo igona ki chinsi chigasene kuyarigani kurwani burero buiga igo karibu sana umurari asenge ncho gukwanira ingane yiga ya corona riswali ryana ritangani murari nga kiro chense moyobo chenu serikali yatebire kigali chamatatu cyakikirwe nga kitwale amache kero kende kigali kisibiwe birogo bisibiwe nga kiro chenga kigali kigwikirani gutwara amache na gukora ubusafi ubwense mbiyamo no murari asoko ngarika se studio tukyo kwanda mangana aya gosenkwane ya letero bwobo bonge igoro ya corona bono maito bo chenu serikali nyadete na obo chenu to nekyo obonne bwekerango kigoro obo chenu etoko chaka kuruntwa santu abanyene ayo monyene bwa mwenga tigambo mo chenu nabo ekogeranga poroiro bombo kuru asomonto yo mo guchi asoyo igo bono ntutwe anchet tutebe ngati gatoba bachenu nabo tonya koro boroiro bwa corona kobe binyinye binebe sana ndoma ete binyinye binebe bono tigatoene kinga amachiko na maragali serikali yanyarako bagekorwa ngubwati tole ese mo yibigambero twarore buna yairege tambukiro kyoko konya abakolimira mu baye tbachikonyora ebinyinyi byoburore bwa corona twarore ngabono ebinati biri guchikogambwa bali kero kende babwatiri barase rumande sichera mbali guchikogambirwa yimineti nga nabali bande bakogosa mbali guchikobwato kusekero kendo nye bakobwatwa ebina bigamberwe ase police bakorere bina ngakiro chine chikoba ngani ni chikoleto muchando kero kende umuraria engane ya siche igosomo chief justice engane ndito ebwende ligeri gwa sobwa kale ngane na tokuliga chinse moibe one engane yoma etina bekogera oboibi boichore gusobo sale boichore nande ngane inengiera ase side enda ngo ndabona nabego konya abali bakolega ase sebigambero mbanya ko babwate obo gusabambukirwe boro ebinyinyi byo bwa corona nande ase party ende on the other side abadote anga engane yina bekoreto obosalie gusobo ibyo bonge boichora ase binyoro na muina nabekoira ekonya abantu abange mu maeta bakenya ntwe maete una doko igunga onta yoko bwatu bono bosalie bo komenta igobone ngane nabego ke side yote benga ate ko konya abantu bakolega ase sebigambero obosalia animba mbukirwa oborwaire bwo binyibwa corona igobone ngane yeto konyera in both side moina obosali bomente moina tokonya abantu bande ntwaro chenga umurai bwense muske Uhuru Kenyatta narwete directive buna chiskuru chensi kisiye ku chiskuru igo minetinga chi college chi university chiskuru cyogoroso secondary chonsi kisiye ku nga kiroche abana kwira na balenka directive yinga kiroche ne chikokonya kero kende gutoria okwambukira kwebinyinyi byo bwa corona umuraria enkwane igo se directive igo so go chiko kuko murai bwenso muske Uhuru Kenyatta no kuja lakini bona nanda sense moyende abane kire bachire kangumira n'abantu banda baho kurukinsemo ao naboko konya abande mbaumbera nigwa musemba ambukire burero bw'ebinyinyi bya corona na enda se side yende abana bali bale skuru mbali safe obulendi bwe skuru mboro bongo ko abana bali kumira n'abantu bande bono ncho sokora kwani nale otana abana bali utikara chiskuru mbalenge safe tan ogotigaranga okumanya banda osemba bwato burero osemba bwati bono ncho se side ya naro chengambuya abana batikale chiskuru okobe skuru boli ndimbororo skuru bana bali kumera n'abantu ao kurjinsemo ao skuru boli bulendi bororo bole soko bwekana nanka nka bana ngomera n'abantu na skuru bulendi bororo ncho bono sokora kwani nao chenga tika bana batikale skuru elimba mbukirwe birwairo bw'ebinyinyi bya corona eyina bagusigwa bo radio mbuya mono asoko gendera guturigereria na gutubwatia ntogendera gukomanya igoro ya amangana buna chinse kigenderete kubwaterana elinde kurwania okwagendera kwambukira kwebinyinyi byo bwa corona itange na mangana araso mutandao ikiageranga ayande na yobulimo ayokogosa lakini tuno turega chiza chensi tokomanya ngana ki uranyarako bakogwetanga nabo igo elinde tonyora ebinyinyi bya corona Abagusi Global Radio tonyore wetera www.abagusiglobalradio.com kurukwa Laban Mumai.